Mae awgylchu yn bwysig iawn oherwydd ti'n meddwl trwy ailgylchu ti'n safio llawer o pŵer. Mae fel, os ti'n ailgylchu un botel plastig, mae'n rhoi digon o pŵer i pwyrio rhoi trydan i dy teledu am 3 awr. A os ydych chi ddim yn ailgylchu, ti'n colli i gyd o hwnna, a dydy yna ddim reswm i ddim. Dangos yr effaith mae ailgylchu yn cael, ac dangos yr effaith bysa ddim ailgylchu yn cael. Ti'n gwybod, dangos y dda a deud, rhoi resymau pryd pam mae ailgylchu yn mor bwysig. Dyna be bysa'n anodd fi. I ailgylchu mwy. Ti'n gwybod biniau i roi bwyd i mewn? Dwi'n meddwl wneud nhw dipyn bach mwy fawr a rhoi lid mwy sound oherwydd dwi'n gwybod mae llawer o pobl yn cael problem pryd mae'n rhoi bwyd yn fo a wedyn mae'n dechrau aroglu. Ti'n gwybod beth dwi'n meddwl ac wedyn dydyn nhw ddim eisiau, so efallai ffeindio ffordd i cael lid arbennig rhywbeth i cael gwared o'r arogl. So hwnna'n dda iawn. Dwi'n gwybod mae gen i un yn fy gardd. Rhoi compost, mae hwnna'n syniad da iawn. Oherwydd, os y ti eisiau fel wneud gardd o popeth, dwi'n meddwl os ti'n cael pobl yn hoffi garddio, bydd nhw eisiau wneud mwy o, compostio. Oherwydd, mae'n deud wrth pobl, mae'n safio arian iddyn nhw. Ti ddim angen mynd i prynu compost, dim mwy.